Arkadaşlar merhabalar. Bugün ben Emir. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Mağazadan aldığım olduğu gibi geçen sefer gençler görmüş olduğunuz gibi bizim depomuza LED aydınlatma sensörlü lamba bağlamıştık. LED'leri arıza yapmış arkadaşlar. Sensör çalışıyor. Sensörümüzden alakamız yok gençler. LED'lerimiz patladı. O yüzden lamba çalışmıyor. Lamba sensörü kendi tık sesi duyduğumuz için çalışıyor sensör. Bunun kapağını açıp onu araştırmamı istiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar sensörü şöyle çıkartıyorsunuz. Zaten bu markası yok. Zaten markası da görünmez. 360 derece dairenin etrafında markasını ne koysunlar arkadaşlar? Arkadaşlar çıkardık. Evet. Arkadaşlar şunu çıkardığımızda bunu çıkardığımız zamanlarda görmüş olduğunuz gibi ledleri sökülmesi lazım. 220 volt sensöre giriyor. 12 volt sensörden çıkıyor. Bak ledin paneline bağlanıyor. Bağlandığın zaman sensörlü lamba çalıştıktan sonra ledleri yakıyor gençler. Arkadaşlar şimdi elektrik olduğu için lambanın içlerini elleyemeyeceğim. Artı eksileri elektriği kaptırmayayım. Allah korusun. Bir şey olmasın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ledleri 220 volt kalemesi ben buraya sıkıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi. Tam görmüş olduğunuz gibi. Görüyorsun yani. Evet. Şimdi bu sigortaları attırarak bir sigortaları bir attırmam lazım arkadaşlar. Kabloların durumunu nereye gireceğini, nereye girmeyeceğini böyle bakmak istiyorum. Evet, şimdi sizin izleyicilerimiz. Şimdi ben bugün videoyu kapatıyorum. Sigortayı, elektriği kapattıktan sonra başlatacağım videoyu. Kendine iyi bak. Bay bay. Arkadaşlar şimdi sigortayı attırdım. Daireden elektrik kutusundan attırdım. Bütün hepsini çartelleri attırdım. Evet. Bunların sigortasını attırdım yani bir tek. Evinin her yerinin elektriği attırmadım ama annemler, ablamlar var. Onlar yaşadıkları için elektriği kapattırırlar oraya ezende kalallıkta kalmasınlar diye. Çekim yaparken evini her yerine attıracak değilim yani. 3 kişi insan yaşıyor bu evde. Ne yapacaksın? Arkadaşlar şimdi bugün şurada görmüş olduğunuz gibi 220 voltumuz şurada gördüğünüz gibi 220 evin betondan gelmiş olan kablolar artı eksileri. Lambayı bunu ilk aldığımızda bunun kendi kalemesi çıkmıyor. Kalemesleri siz kendi alıyorsunuz. Kalemesleri siz kendi takıyorsunuz. Kalemesini ben de aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi ben ID Elektrik'ten çekmeceden bulmuştum. Onu ben de aynı şekilde kalemesi takmıştım. Ve siz de aynı şekilde kalemes yapabilirsiniz. Kalemessiz bağla. Ya kalemessiz ve lehimleyin. Elleyimi atmasınızda yine de aynı şekilde lehim belki yapışkan zarar vermeden buna kalemesle yani atmamıza daha çok kolay bir şekilde gelebilir. Evet, 220 voltumuz kablo buradan tamamdan çıkıyor. Görüyorsun. Evet. Evet çıkıyor. Evet tam buradan çıktığı nereye giriyor? Evet yeşil bir elektrik devresi, elektronik devresi, sensör devresine giriyor.
Buradan nereye gidiyor? Burada da görmüş olduğunuz gibi direnç arttırdığı gibi adaptörü olması lazım. O adaptörleri ledleri çeviriyor. Ledleri yakıyor işte. Bunda da gaydada gelir soketi de olan var. Evet. Ledleri sökmek için Allah yani gençler, ben de bilmiyorum ama bakayım, araştırmam lazım. Elektrikçiden bir gençler lamba takacağım. Çelik lamba takacağım. Lambanın kenarlarından buradan yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi. İnternetten siz de bu ampulsüz yani led lambalı sensörlü lamba alıyorsunuz internetten. Arıza yaparsan elektrikçilerden bir 3 metrelik çelik ledlerimizi kestirin, lehimleyin. Bunu lambanın etraflarından yapın. Bu lambanın etraflarından yapın. Bana yorum yazın, yorumları yazın. Lütfen yorum atın. Yorum bekliyoruz. Lütfen bizden Aydın Elektrik yorumları atabilir. Arkadaşlar ledleri sökmek için burada gayda gelir bir yerden çıkartıyorsun ama burada tırnakları var. Tırnakları var, görüyorsunuz. Bu tırnakları gençler, arkadaşlar. Evet. Bak burada tırnakları var, görüyorsun. Böyle tık yaptı. Ondan sonra ledler oturmaya başlıyor. Görüyorsunuz. Burada da yine de soketle ne yapıyorsan. Evet. Buna gayda genellikle evet. Geri takılıyor. Geri bağlanıyor. Kablosundan mı kopmuşsam ben de bilmiyorum artık ama. Evet, kablosu çıktı. Kablosunu kopmasını lazım. Evet. Evet. Peki şimdi bugün sigortayı bir açayım bir. Sensörlü lamba çalışacaklı. Arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi sigortayı açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sigorta panosu var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugün kabloyu iyi yerleştirmişsem eğer ki gençler, görmüş olduğunuz gibi bakıyorum arkadaşlar. Evet, sensör lamba çalışmıyor. Sensörlü lamba çalışıyor ama led lambası çalışmıyor. Görüyorsun arkadaşlar. Evet, tekrar sigorta yaptırmam lazım. Arkadaşlar elektrik işlerine ulaşıyorsunuz. Dikkatli olun. Sigortayı attırmayı unutmayın. Bazen çünkü elektrik kazası ne olaylığı yaşadığını haberlerle çıkıyor. Sakat kalanlar var. Kolunu kopartılar var. Lütfen, elektrik hiç güvenli değil gençler. Elektrik tehlikelerinden, durumlarında hemen yaşadığımız zamanlarda kolunu kopartıyor. Binden kopartıyor. Çok büyük kötü bir kaza. Elektrikleri her sefere sigortaları attırarak biz iş yapıyoruz. Sakın elektrikleri güvenli tutun. Elektriklerimizi sigortamızı atın. Güvenli bir olun. Hayatlarından, tehlikeli durumlarından kurtarın. Evet, ben çünkü sensör lambanın kablosunu araştırdığım için, ellediğim için elektrik çarpar diye korkuyorum diye. O yüzden sigortanın bir tane çarteri indiriyorum, atıyorum ki yani elektrik gitmesine gerekiyor çünkü hayatlarından tehlikelilerden kurtulmuş oluyoruz. Atlatmış oluyoruz. Tehlikelilerden korumuş oluyoruz. Gençler. Bayağı gördüğünüz gibi. Evet gençler yani. Evet, buraya geldim arkadaşlar. Deponun etraflarından daha çok göstermeni istemiyorum. Depo çok kötü. Kötü bir yerleri göstermeyeceğim ama tavanı çekeceğim. Lambayı çekeceğim. Lamba çok sıkıntılı olay girdiği için lambayı çekeceğim. Arkadaşlar şimdi burası aşağıda görmüş olduğunuz gibi burada tırnakları çıkartacağız. Bu mağazada çok para vermiştim. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun içini çıkarmayayım. Yeni bir led lamba alırsam mı bunu ancak çıkartırım arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar 220 volt kalemesine saklayalım. Yapacak bir şey yok. 220 buradan geliyor. Adaptör çıkışı artı eksi. Arkadaşlar artı eksinin işareti kırmızı siyah, yani kırmızı yapmamışlar. Ama belki nereden bileceksin? LED'in üzerinde artı eksi yazıyoruz. Arkadaşlar bilmiyorum ama artı eksi yazmıyor. Yani bilgimiz olsun, söyleyeyim yani. Modelini öyle yapmışlarsa ben de bilmiyorum artık ama. Evet arkadaşlar 220 voltumuzu kalemesi toplanıyoruz. Evet. Lambayı kapatmak için buradan kapatıyoruz. Yoğun asansörlü lambalarda cam oluyor, yani düşürüyorsunuz kırıyor. Yani bu düşerse kırılmaz öyle sanıyorum. Bunu plastikten yapmışlar. Hani görüyorsun. Yani kapağının dışına baksan plastik olduğunu anlayabiliyorlar kamerada. Kamera izleyen arkadaşımız anlayabilirler. Evet. Plastiğin şurada bir tırnakları var. Bak bunda da aynı şey, tırnaklar var. Buna girerse tamam. Kolay bir oturmuş olacak. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Elektrikçilere gidip ledleri toplayacağız. Led yapacağız. Evet. Şöyle kapatıyorsunuz. Kapağı da bu kapağı da yani takmadan da bunu oturabiliyor ama kenarlarında delik gözüküyor. Led gözükebilir. Gözükmemesi için, güvenli olması için şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şöyle kapatıyoruz. Evet. Yapacak bir şey yok. Sigortayı açabilirim artık. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. 90 abonelerle yeni video attık. Yeni videosu geldi. Alarm sistemi, bağlantıları, kalemes nasıl, tüm kalemesler ne işe yaradığı, zon nasıl bağlanır. 90 abone olan yazıyorsa o videoda o videoyu tıklayın, izleyin gençler. O video çok güzel. Alarm sistemini öğretiyor. Her şeyi öğrettik. Hareket dedektörü öğrettik. Adaptör, bir de bir akü, artı eksi girişleri, bağlantıları. O videoyu izleyeceksiniz. İzleyin gençler. Şimdi sigortayı açmaya gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çağda görmüş olduğunuz gibi, evet. Arkadaşlar şimdi sensörlü lamba böyle durması lazım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aynen mevcut, yapacak bir şey yok. Öyle durması gerekiyor yani. Arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Bugün kanalıma abone olmayı unutmayın. LED'imiz arıza yaptığınızda bunu elektrikçileri sorarsınız. LED yapabiliyorsa LED yapılır. Sensör çalışıyor. Onun bilgimiz olsun. O zaman ledleri yakar, sensörleri çalıştıkça ledleri yakar, söndürür. Evet, videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Bu videoların beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like atın. Artık ben de sevinirim. Sevinirim yani. Sevinmeye başlayacağım. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Haydi birlikte kalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ve bay bay. O kablo nereden geldiği araştırabildim. O videoda kamerada çıkmışsan yorum atarsınız. Sen çok güzel video çekiyorsun diye de yorum at. Ben de sevinmeye başlamaya başlarım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Haydi Elektrik'te Emel Öngören'in kanalında kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.